Naibagabigat, gigayong kapsat. Yeah. Sakto da pa ng tuktok ko kini Jo Mari. Naibaga bigat kakailan at yung kasongbay dati programa tirad pas rondal dawiti Webes. At tinumutibiyang danan talan, nagdadanggay tayo, sapay kumata, okay lang kayo, 28 days, sakbay ti Paskwa, apo, ket amok nga, adu, dagiti masapol nga tamingan tayo, 27, ti mabilangan, iti na ito ko, daway, happy birthday, ti may sagayim tayo, mayor, ide, kan sanggunyan tatan, ayan, mayor lata, di ba? Ni Apo Virgilio Galanga yun no ja agriro ket dajay tradisyon nga kasalang bayan ya adalata ngayon siyang kat dita banayuyo gagayong kapsat ya so happy birthday sir yun may you have more birthdays to come gagayong kapsat ya ken syempre sapay ko mata ada dupay nga blessing ti ada may kingkaken ada dupay tapno iti kasta ada dupay ti matulungam iyon ya ada dupay ti matulungan so anyway congratulations kadagiti nanya datoy ay okay una lagi din no nya tatay datoy so anyway amuyo gagayang kapsat han amin nga drivers napagustuhan ni baget na ti Rabiina aya dagiti drivers ti bus dagiti drivers ti trucks dagiti drivers ti PUB aya han amin nga dagita nga driver ket napagustuhan tapno ti kasta lisyandano ada dagiti balsuto nang runa dagiti motorsiklaw nga sumingit nga ag-overtake. Nagabi ni obserbasyon tayo gagayong kakapsat. Nagajay nakamotor ngay nga sumingit dalatan iti bus wino truck nga ada masabot gagayam so nga nagadado mak-aksidente gagayam gapu kada kiti kakasta nga galad apaw. Aya gaputa maya tiguid ti motor dan itira dalatan ke ada dagijay bad trip nga driver apaw nang ro dagita darakkel nga lugan nga imbis ko nga pag nga pero duls benos imbis ko nga pagbigyan da gapu garo ta maditi ulo da ke imbis ko mga ipaigid na espasyo na ke diretso na paspasan na pa pasikasta aya ngam dagiti gaminda do mga nakamotor apaw tira dalatan aya makita da nga nagadulugan di bangir overtake latan nya garod no sumapgid basay data manibela iti side iti lugan di ba pakalaan nya garod pay no kasyay amo magidi nakita ang aksidente nga madadagiti nakita ang kasyay tatay manen nga adu dagiti masabot itira dalatan ta overtake apaw ja mo no apay kaskiyo na siya lang no dati driver ke mayat ulo na aya mayat ti Rabiina so nga imbis ko mga lipitin na ke ipaigin na basait tadi na kayat ti madani ti problema kasyay ngam kaskiyo na ami nga kasyay ke mayat ti ulo na ada dagijay bad trip ya awang makorkortana ke dawat dagijay anak na tado ti bayadan na no ang ke nagapada kini bakit na ta nga napagustuhan garawd nam kunana kunanan so dakasay nam ki day dajian apaw aya so lang kami nga may sa tinakita tatay apo aya so nga numaliklikan ko madata ko numaliklikan ko madata panaka-aksidente apo ket tawag kastuyen liklikan tayo no dagita kakasta ya mo gamin no apay nga
Ngano kita nyo dagi jay mga aksidente apo nga dagi kasyay dagi jay medyo ubing dagi jay ngay kwa dagi jay 2020s kasyay dagi jay kasyay nga kwa han amin kasyay han amin nga kasyay sudat ti kwa makin basol kun tayo dagiti motorista hanggi di ngam ti problema no daduma ket nagbara kami ti kalsada apo pero kaskayo nak awan ti particular nga in general dati bagbaga tayo kadagiti obserbasyon tayo kadagiti kalsada kadagiti nangruna iti dati nga panawon ngam nagadadugan mi ti sumingit-singit apo kaskayo nak han amin nga driver ket na managbuteng iti apo ato dagi jay babalsuto nga imbis ko nga pagbigyan na ko imbis nga nag-overtake ko imbis ko nga i-minor na ipaspas na kidi ada dagi kasyay apo ipaspas na nga kasla ilipit na di ba hanlang nga dagita darakkel nga lugan uray dagiti daduma uray dagi naka isubi kada dagi jay four wheels ko na tayo mala nang runa no handa ko kada talugan berda nga dadya making ko mismo di ba no making ko gaming ke medyo agko parbeng syempre lugan na data ngam no dagi jay anang ako ko kasya imbes nga kasya ko nam ki day ko na imbes ko mga ikuana kaya basit lang sagid ko madya madibela di ba no kasi pakaalaan ti aksidente tama manabtub-tumeten ngem apay gaming isingit-singit mo di ba apay nga isingit mo gamin ada dagiti kasyay apo so pinabasol tulatan pantulata ti korten kasla kasyayon problema tulatan meten di ba dagiti kasyaton ti pagtungpalan na nga in the first place maliglikang kuma no umuna haan nga nagisingit nga nag-overtake no may kadwa napagbigyan na pinagbigyan nalatan nga overtaken kasi kuma di ba in kanat espasyo nagminor baset kasla kasi kuma di ba ano kasi tinaaramid kuma apo no kasi kuma dagiti tao garo di ba agarado ti babalsuto garo, di ba? Alas 8:02 sakbay na dagiti pakamo manipod iti master control. Our teams who will be competing on Tuesday, Jerry Eagle, Joe Stanley, Choco Mocho, Pedro Lopez. I'd like to welcome you all to London City. Thank you to the President, for allowing us to host the PDL in London City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to London City.
Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising. Agla ko tinalaka kendi kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep. Agla ko na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength. Dapat ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires. Agraman ti interiors da. Dapat ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts. Adda pa iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs. Adda pa iti piyesa ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising. Kukuha kanimat matunan Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Sharon Mila Unay, Ma'am Christine, iti initiative mo nga nangiganwat dito itupad program para iti umili, para kadag iti umili dito sa Salcedo. Basta kanya yung tagtaapok at for calamity victims na recently at the earthquake ng typhoon na invite ko yung distrito tayo ko nagadugamit ng Belgian si Balbalayda. Di naduman sa akin pa masapol daw umalis ni Balbalayda. So, iimbilin ko na tupad na ma-distribute at takto para na hindi calamity victims. So, tuloy kagayong kapsati programa tayo itiray tayo kung taway alas 8:08 ket
Congratulations kadagiti nakaruar iti nursing examination. Congratulations yan. Iti panakaruar mo iti exam. Ken congratulations kadagiti dadumapay nga nakaruar apo. May you have more ayan. Ada jay ipaayo nga serbisyo kadagiti tattao apo. Tatay sa gamin nga reward dagiti tatay sa gamin reward da jay exam apo. Ket nagad adu ti makikita nga post iti daytoy agundaway apo. Ayan, nagad adu ti makikita nga congratulations. Ken congratulations iti siyempre kada kayo amin nga nakaruar iti daytoy nga exam. Yun, marami tayong nurse ngayon, maraming pangangailangan sa nurse at maraming nakapass, nakapasa sa exam. Yan, congratulations. And dajay. So happy birthday kadagiti aming birthday ti daytoy Gundawi kaskirnak ni Idol SBM Mayor Ber Galanga. Ayan, sir. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Ni Mark Kevin, tatagayam ti birthday na. Ayan, anak ni Sir Benji. Mark Kevin Ibe, yun. Happy birthday to you. Kan kadagiti dadumupay nga kumay naganan happy birthday. Kan kadagiti nangabak iti smart governance apo, babaen iti ado ti nangabak first place ti dajay DILG, di ba? Nja agriro kan Subay Bayani. Congratulations iti Ilocos congratulations iti Candon, congratulations kadagiti na dumaduma nga ili kagayong kakapsat nga nakapasa na iti napadayawan kung nakuma apo. Alaga naman na nag-siya dagitan nga man. Lakit amok nga adu dagijay blessing kadagiti nga gundaway apaw. Adu dagijay pamadaya adu dagijay awards nga adda nga magungunod nga mangipanagnak iti serbisyo publiko kadagita nga ili kagayong nga kapsat ken LGUs. Congratulations kada kayo amin. Ket amok nga dupay dagiti sumarsaruno apo. Ken congratulations kadagiti kamanuratan. Ayun, kadagiti kamanuratan. Gaming ka manurutak tata gagayem ken kakabsat. Dagiti kamanuratan nga nangabak iti Palangka Awards for Literature nga napadayawan di rabii. Ayun, congratulations kini Professor ni Decano Freddy Padua Masuling ay ti champion first prize iti dati Gudaway ita dati post na Palangka Award, my ultimate dream as a writer. Thank you Lord for the realization. Iyon, Diamond Jubilee Celebration. Diamond gayam tatta gagayong kapsat. Palangka Memorial Awards for Literature, Manila Polo Club, Forbes Park, Makati. Wow, alaga. Congratulations. Nabara Akabla. Nabara Akabla, sir. More to come. Congratulations, Matt. Iti second prize ni Apo Hildon. Ken third place ni Apo Prodi. Ayun, ni Apo Prodi kagayong kakapsat. Congratulations.
iti daytoy nga panangatiw. Aya. Panangatiw da iti daytoy nga tawen apo. So more to come. Iyon, more to come. Siyak nabayagan nga nangababak. Jati tabun jakmet nakisalip mamete ya. Nya garud kedi mo masangon. Tinawagan tak nag-judge. Ag-judge apo iti palangka iti daytoy nga tawen ya. Ngam nagkid-kid manen atanya garud. Kejak garud jak tupay masangot ti agsurat di nakarkarong nga jak masangot ti ag-judge. Narigriga gamin ti panag-judge ti palangka apo mamilukan sa nga madang kayo ti jamo no mamilu men ada daw. Nga agsasango kayo nga judge kasla kasyay masapul nga pipinalatipat kayo ti kwa. So dajay gagayom ka nga kapsat. Haan lang nga basta nga binasa mo nunya ti kaya mo grade amon okay da dyan apo ada dagiti discussion nga masapul nga rami den face to face nga may di ket mabalinti kwa idi zoom sa idi ya ngam kaskiyonak ke jak tupay masangot eg suraten di nakarkaro nga jak masangot eg jas tadi jay mo garud Manila Jay apaw nga man lang namipat sa nga tinawagan da kada dajay sa may kapat dato yung gundaway ng tawag ka siya yan haan nga tawag ka siya sampay nga panawin kung nakmutin kaya kung mapadasan baka one of these days too one of these days too adantong itira tumut data apo gagayong so nagadado tata apo kan kadagiti daddo mo pay nagadado ti go open pasensya kayo dati tununak nagadado ti go open tunubigat 28 tunubigat go open data Ilocos Sur Hotel agupen pay dajay no ja agriro tunubigat metlang data Ilocos Sur Wonderland nakita yu dajay post ko may panggap ti Ilocos Sur Wonderland. Medyo nagtudong hansa mga ka. And then nag-open ti Christmas village kan lighting dita Santa Lucia kan uray dita Salcedo kan siguro baka dapat dagiti dadto maapo 28 gamin 28 so dajay ti maysa kadagiti kang runaan nga tawag kastuyan kang runaan nga mangipaay iti kwa kada tayo ragragsak ken dajay panangipaay iti selebrasyon apo so nga amok nga adu dagijay masapul nga ikan tayo ti importansya ken masapul nga ikan tayo iti budget budget ti maysa kadagiti masapul nga sulbaren tayo gagayem tayo nga taga-gobyerno nga binuhan tayo magtatrabaho ti una taga-gobyerno kaya nga trabaho ti gobyerno nga pipialaan ko nga to lang ti salary grade gagayong nga kapsat so nga dajay ti maysa kadagiti amok nga ikan tayo ti pateg ken importansya gagayong nga kapsat amok met nga dagiti ito ti adda nga maysa kadagiti ikan tayo ti importansya na met into no November 30 baka adun tumanan ti agopenan nakarkaron tumanan iti first day of December apaw nakarkaron tumanan ti first day of December adu pay tagpipiesta ti Santa Cruz, Santa Lucia, Candon, Salcedo, Santiago, San Esteban,
nya pay dagiti daduma sa Gregorio del Pilar, Quirino, Narvacan, Santa madaman samutan. Aya, ken daduma pay nga luglugar gagayem nga kapsat. Aya. So amok nga adu dagiti papanan tayo, makatulong kada tayo, alakit inutin tayo Tadajay garod ti adda nga makaypay kada tayo iti pagimbagan, pagragsakan, ken pagsayaatan apo. Aya sapay ko mata agbaling nga naragsak latta garod dagiti pagpagteng iti panagbiag tayo. Ala, ket nay alas 8:20 sakbay na dagiti pakamo manipul iti master control. Today, I'm happy and honored to welcome you all in this formal and official opening of our aquarium and children's park. This aquarium will really did a lot of work because this area used to be our garbage area. Dito tayo naglabas basura. We place our garbage in this area for the past, I think, 40 years. After going around the aquarium, all the guests, especially the children, will continue to proceed to the children's park and enjoy the children's park. So that's the privilege that will be given to all who will be coming to visit our aquarium. So I'm happy indeed for your presence. I hope that our housemates will enjoy this facility, and most important, this facility is intended for tourism. That is why we invited the DOT officials for this morning, and as well as educational purposes. As we all know that facilities like this are rare. We do not have so many aquariums in our country. I think it's just in Manila and us in Luzon, and also Subic, and then Visayas in Cebu, and somewhere in Mindanao. This facility is will also be used for research. I had an occasion to discuss this with our Bureau officials, and they are happy to partner with us to make use of this facility for research purposes as well. So thank you very much for your presence, and good morning to everyone. Let's wander the roads of Ilocos Norte.
naman ako na iti kadayo amin tatang abigat. Ta isayangkat tayo da ito'y panang pasayaat tayo. Iti programa tayo ti agrikultura dito'y syudad tayo nga kandon. La ito'y Farmers Congress apo. Insayangkat tayo tapno iti kasta intayo papigsaan da ito'y nga sektor tayo. Hang kami apo nga agpaudi nga mang suportar kada kayo. Iso nga adada ito'y aramiden tayo nga Farmers Congress. Pagkasa tayo, ang kaya ng ipagpagang dito yung siguro distrito, at least hanati nga babayan na po dagiti ay managaya tunay nga leaders tayo dito, yung kanunan kita Deputy Speaker Christine, nga po Mayor Eric Sison, kaya dito na dumaduma pa na leaders tayo dito siguro distrito. Inaalat ko for TESDA for 2023 ko 5 million and dagiti na duma-duma nga training na gabo TESDA, production of organic fertilizer, production of organic concoction, carpentry, masonry, welding, electrical installation and maintenance, tile setting, dressmaking, bread and pastry production, basta di pinag-graduatean nyo, food processing, salting, food processing, pickling, food processing, sugar concentration, cookery and C2, prepare hot meals, prepare cold meals, and visual graphic design. So, nandiyo pwede na ito ma-training, mapaling na ma-implement natin yung year for 2023. At I would like to thank our Deputy Speaker, Ms. Christine, for having generously sponsored TESDA Scholarship Program and also awarding us these starter kits for each one of us. I feel very honored not only have received these starter kits, but also to live in a community where there are so many opportunities to get involved. Agtutuloy, of course, nato yung programa yung sagsagot ka na kayo ti Pito-Pito Herbal Capsule. 7+1, adaan iti 8. 7+1 garod. Yeah. So, adaan ti 8 herbal medicines. Apo, 8. Yeah. So, dato iti may isa kadagiti ko. Siya kaya dati. So dajay apo kadagiti nga panawon
Ado man ang tagsasakit apo. Dati ko mati ko anti ko Sir Jomar, yung para sa bata, di ba? Para naman lalo ng mga bata kasi yung mga matatanda dagiti natatangan apo alaglagi po niyo nagron dagiti senior sen 40 years old nga pangato kun natay manlatan. Hantay yung supermanen siyak tupay nagaron tupay marikrik na masapul talaga nga. So may isa kadagiti kang runaan nga ko. Ramidin tayo dajay maintenance tayo ramidin tayo nga maintenance gagayom nga kapsat dajay panagtumar tayo ti pito-pito plus herbal capsule tibigbigat mo pito-pito plus herbal coffee agkape kayo di ba agkape tayo dajay ti maysa kadagiti kang runaan nga makatulong kada tayo apo. So pito-pito plus herbal capsule ken pito-pito plus herbal coffee. Agkape tayo ti herbal coffee. Kwa tayo ti herbal coffee tapno dato ti maysa kadagiti makatulong kada tayo apo. Sapay kuma ta dajay ti adda nga may pasagupsup may pasagupsup kada tayo sapay ko mata dajay ti adda nga makaipaay kada tayo iti pagmen-naan data na siya data pagmen-naan gagayong kapsat ta dajay ti maysa kadagiti adda nga kasapulan tayo nga kwa hammet nga arigat nga ramiden pagbit lang datoy di ba agtumar ka laeng awan ti adu nga kuskus balungus pito-pito gorod idi ti pito-pito apaw ti pito-pito idi ket masapul nga ka mangala ti bulong bulbulong no bulong ti dangla mangala ka ti ukis ti banaba kasla kasya ito di ba ti kukuan tayo mangala ti bulong ti makabukay no iso tapos kanda dumapay tapos tayo yanger apo tapos dadya danom nanto santo ininuman tayo kasya katatakaanan apo dadya pulverize dagitan nga direkta nga inuman tayo so dadya ti napintas nga na ramiden gagayom ken kakabsat happy birthday kini ma'am happy birthday naragsak nga ta kablaw pa ni ma'am HBD ma'am happy birthday kini ma'am Richie Richie Altis Andino yun manipudita co-op office. Happy birthday, ma'am, and may you have more birthdays to come. Wow, sabi nga, dagito'y gagayong kapsat. Yan, nakita kami dito sa masapong nga. Of course naman. Ayun na nga ito dagijay ko. Dajay tigay ko kita angkat, dajay tawag kastoyan dari ano man ti nakaruarti ko ti exam nagadado ti ko apo nagadado ti makikita tayo nakaruari ti nurse congratulations apo congratulations iti daytoy kayo panangay pasa. Nakita yun adagayam ti ko apo, adagayam ti uram di jay Hong Kong, may nga building gagayam nga kapsat. In 36 dead, 279 missing. Ket sapay ko mata kung kuna garud gaputa Hong Kong, ken may nga building gagayam. Sapay ko mata awan tinayramraman a Pilipina, gagayam nga kapsat na nakaamak ket sapay kumataawan ti Pilipina ken Pilipino nga nairaman nang runa iti building garo ti paggigyanan da dijayen di ba
Ket adda nga dayay pagdandanagan garod nga amangan tuki din no adda muna ta ado ti DH tayo dijay di ba ado ti DH tayo ke kaasid amet kagayom kang kapsat dayay kinaado ti mapukpukaw ken kinaado ti natay ket ikarkararag tayo nga adda kuma awang kuma adda kuma nga nakatalged da kasyay ti kay usawen tatay apo gagayom kang kapsat dayay ti adda nga kuatayo kuma adda nga makita ko gagayom laket ni alas 8:34 gaya man sakbay na dagiti pakamo manipod ti master control. Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Let's wander the historic city of Vigan. This UNESCO World Heritage Site is one of the best preserved Spanish colonial towns in the world. Walk along cobblestone streets of heritage houses and historic attractions dating back to 1500s. Don't forget to take home Ilocano crafts for pasalubong. Travel back in time in Vigan or escape to another world-renowned wonder. Maragsakan na datoy tata, makakadwak dagitoy agtutubo na datoy tata. So, duwa nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat I think there are 95 grantees. Isu dati makaala ti 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days na nga trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program.
Sama-sama kapit-bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino para makamit ang iisang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho't hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas. Agtutuloy apo ti programa tayo alas 8:41 ti adang oras tayon ket baligi dayay naaramid nga mobile clinic X-ray clinic kunakko ma dito Candon City akas inwaragawag ni Dr. Joy Villanueva. Agareta kita lang dajay message na apo na siya malang enan nasurok day 2 mobile chest x-ray clinic, a total of 470 workers catered for 2 days kunana. So dajay gagayom kapsat ti programa nga naramid so 470 amin gagayom kakapsat ti adang nakasyay na x-ray dakkel nga banag datoy nang runa kadagiti empleyado gagayom kakapsat dakkel nga banag datoy so dajay gagayom. So anyway, kaya kung ipabuya kada kayo, dati panakimunuman, kini Dr. Joy Villanueva, City Health Officer tayo, dito Candon City, mainaigiti, dati nga banag, bayat iti umunang aldaw, bayat iti umunang aldaw, iti panaka-aramid na, apo. So hangko baybayaganan, adoy ti ada nga panaki umanuman kini Dr. Joy Villanueva iti dati napinta sa programa nga inaramid kagayong kapsat ti City Health Office ti local government iti Candon iti pananggidawlo ni Mayor Eric Singson ti City Health Office ken iti Center for Health Development ti Department of Health iti Region 1 atuyan kagayong kapsat. TPN team tayo. Naimbang nga bigat tayo amin apo dito City of Candon nga idaulwan ti ayaten tayo nga City Mayor the Honorable Eric D. Singson ken City Vice Mayor Attorney Cristel Singson. Maragsakan tayo nga rod apo nga mangipadamag ti daytoy tata agdama nga programa tayo dito ay music hall. Yes, dito ay City of Candon wherein isagot apo iti City Government of Candon daytoy libre nga mobile X-ray caravan tayo para kadagiti employees iti business sector. So this is in partnership with the Center for Health Development Region 1 headed by our Regional Director Dr. Paula Paz Sidionco. The lead office being the City Health Office ken ti Business Permits and Licensing Office nga idaulwan met ti BPLO head tayo ni Ma'am Mary Jean Abrero. Okay. Dok, no business ko na ng amin nga ada iti business no
Daday particular lang siguro ang karaman nila dito. Yes. Daytoy apo ket part iti pre-boss activity tayo. So in preparation iti business one-stop shop by January next year. Daytoy apo iti na tutulagan na pag-agrian iti office of our good city mayor, the Honorable Eric Disingson, City Health Office, kanti BPLO, as part of the objective tayo nga for to ease the ease of doing business, no. So adadtoy apo dagiti employees di agduduma nga business sectors iti City of Candon. This is part of their health screening ngamin nga regular nga health screening each year. Sakbay da apo nga makasecure iti health permit da or sanitary permit kadagiti business owners. So adda dagiti checklist, no, iti required nga laboratory test. So karaman nga rod dato yun chest x-ray tapno ti kasta ket ma-ensure tayo apo nga dagiti workers iti business sector ket nasalun at da awan iti infectious nga sakit da with this ket we ensure nga adda iti healthy nga workplace, no, kadagiti business sectors tayo. Pangaraman dito dagiti transportation sector, tricycle. Haan pa Sir Danny tati priority tayo kadagiti employees iti business sector. May sangimin datoy apo nga x-ray nga part datay checklist iti requirements dagiti business workers tayo ket this is the first time, no, nga isayang kat tayo datoy apo iti City of Candon ket agyaman tayo iti Center for Health Development Region 1 ta inaccommodate da pinatganda apo datoy nga kiddaw tayo nga mangipaay iti free nga chest x-ray kadagiti business sector employees tayo. Ta may sa datoy nga medyo nadagsen na out of their pockets dati apo. So what we usually do, we doctors give them the request for chest x-ray ket mapandapay kadagiti na duma-duma nga hospitals tayo dito ay Candon. Ngem tatan apo ket ited tayo nga libre kadagiti constituents tayo. More or less mga malungkot, posible nga ma-accommodate. Ti target tayo ket 600 nga business sector employees for 2 days, Sir Danny. So for today, November 25, we hope nga maka-accommodate tayo at least 250 to 300 ken kastamitan into no bigat November 26. So as of this time, around 90 plus tayon. We started at 8 a.m. and still counting. So agmalmalem tayo dito ay Sir Danny, 8 a.m. to 4 p.m. kastanto manen into no agsapa, November 26. Ito importante na that the x-ray kadagiti may ramen ti x-ray. One, it's very important na patag-unay apo datoy nga screening, no, part of the health screening ta from the x-ray adu apo iti posible nga makita tayo nga sakit kang runaan yan iti datoy tuberculosis nga maysa nga infectious nga sakit, no. Ket ditoy tay nga makita no DJ maysa nga agtrabaho ket nasalun at metlaeng nya tapno ti kasta dagiti met customers, no, nga mapan kadagitoy nga business establishments tayo ket confident tayo nya natalged da nya nga dagiti workers kadagiti business establishments nga papananda ket nasalun at da. Thank you very much, Doc. Dami na yun, Doc. Iyawis ko nga ro dapo kadagiti dadumapay nga business establishments ditoy City of Candon nga saan pay apo nga nakaibaon kadagiti staff da. I encourage you apo nga ibaon yon ida ditoy music hall ditoy abay apo iti civic center adda kami ditoy nga agmalmalem kadwak apo iti medical officer for tayo Dr. Ralph Lawrence Mamaspas, our program coordinator for TB, our nurse for Ma'am Grace Ragandap,
iti City Health Office team tayo apo, kastameten iti DOH HRH team tayo. So dapat ito apo iti sanitation officers tayo headed by Ma'am Angie Rubang, ken ni Sir Israel Martinez nga initially mang-assess kadagiti requirements dagiti umayag pa X-ray kas kuma iti compliance da ti other laboratory tests tapnon iti kasta by the time nga ag business one-stop shop activity tayo by January, the whole month of January, napaspaston apo iti panag-secure da kadagiti health permits da ta nalpasen iti free nga chest x-ray for all workers kastameten dagiti other related nga laboratory tests da. Thank you, Sir Danny. Thank you. Ayun, dadya kagayang kapsat, yada nga panakimaman ni Dr. Joy Villanueva, City Health Officer, ti Canton City, may nagiti dati baliging programa na ramid. Dakal nga tulong kadagiti mga ala ti X-ray result, apo. Nang runa, dito gaming Canton, nagtatrabaho ka, nang runa kadagiti food establishments, restaurant, siguro dagigla ko ti kasla kong makalamayan, dagita kalamayan, masapul nga masigurado ti healthiness dagiti lako kayo nga kapsat. So may isa ka dagiti wagas dita dati siyempre panangkita ti sakit iti bara no ko kada jay X-ray kada ultrasound, di ba? Usually kasyay. Ket dati ti gapunan no apay nga raramidon ti Canton City dajay mararamid kayo. So dajay pagsyatan na dagajay pagimbagan nga wagas tapno ti kasta mapalagan. Umutan na bating hours tayo na po itinati programa tayo giyaman ako unay. Ani po technical side ni Joe Maria Bab to inumuti biyang danan tala na imbag nga oras tayo amin na po.